Tika Baptist Church ningkat pharu Israel ko raphonang pling si katalon asai kedeng pon. Nizang kari benglong along kedo tika rong kedam tang pharu krenar kebra toksir kebra toksia ningkan seng pon si Tika Baptist Church Guamen irpon pen peneng an ningkat pharu Israel ko raphonang pling lo sonse mati jong ni phaing ko ra toksi pen katalon pang cheng pon si mati jong ni phaing ko nerkep an kejut siar ni hokpon Tika Baptist Church laki isi Christian arongang bong penabarim naya rong lo mate Christian nang keman nang ke plang cheng arong lo posi hokpon lo lasi piniar ni an ke ningkan pharu Israel ko rapho anang plengsi ningarong chipi pen talon ponong lupota nang pachinin lamang so katalon ponalong arong agam bura pastor dikon pen chenglok monduli ara datum chetong dun pen mesen pen lamang so katalon ponasai pachin pon wathat lang soben khorsin terong nang kilo abirta malum news Joro lo nang litum birta abitung dak ni litum tika anglong alumathak kibang thek pot suri kero kadom nang litum birta abitung aphan an nili jubilee kadom nang litum aphanang pilo most beautiful day Saski Sentinel Jubilee celebration 125 years ke pleng ahut pini nitum aning rong piglo lapen nitum aning kang sam ta dulo lapen laso a jubilee amining ke lapuhilo je nitum kidam tang ningkan harus sirain ko rapho laso aprang akisung ki beng ke phando an sita nitum jok long pamelo till today we are safe and safe laso porsi nitum aning karong nitum aning kang sam lapen ke nitum rat det aphan kapiklang kapacit hang labang so jubilee pa nitum radat pa che thang ilo anam aphan hem pujisu Kristo phan nitum kijok atwar than pon long lo ardom ar dilong lo kiro anong pethe long lo la pendole haru sira ingkor apho kijok hut nilitum atumi ingkor troksi arnilo atumi pan pangchengsi pinike ingkor ner kep arnilo lapen la engkoroner kep kichok arni ke nilo la sopot kichok kijun kiru ke thai rak ke wang atum phan anta dor lup kapichuji ok an kapichuji phanse ni tum sik pon lo dang pon lo lanchot ta kalilang inut nat aphanta ni tum kateni ni pon pedet je phanse ladak ke wang rat an aphan ke kichok kijun pen chenglok ke do ke thak communication lapen ke dam ke wang rat atum akisung thang ta avedet nang ji lapen non anta avelang kisu kyun e badu ta chetong te lapen ke aninga rong ben se dak ke ro karcho kadok ave tum anta chisik pamelo lapen ke khoyar atum ta lun lo lapen nagaland ben ke wang atum atim halatum ta lun lo lapen itum han pini message nang ke wan pike Reverend Kamson Rongpar convention along difusido office ke alang li pension itu phala kadok kave ki jok berta ke me pasi thang ponlo la penitum kadok beta a judun se ngarong chipilo non la bangso akadom a service tang tangte anke nitum ki choki jun sik pon po pi pon po rata phan kadok kave ta wang ernang po la pen ke la bangso pen apo nitum ane ngarong si asolam ithe thini ni je pen nang litum kadok kave berta bitung atum phan la an se pini